بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang kesembilan daripada perkataan yang indah dari para ulama, berkata Bishr bin al-Harith rahimahullah ta'ala, Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Nabi Daud alaihi salam, "Wahai Daud, jangan engkau jadikan antara aku dan kamu seorang yang alim yang dapat menipu engkau. Nanti ia akan menghalangi engkau daripada jalan kecintaanku." Orang alim yang demikian itu adalah perampok di tengah jalan hamba-hambaku. Ini firman wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditujukan kepada Nabi Daud secara khusus, namun yang dimaksud adalah secara umum, artinya bukan hanya Nabi Daud yang dikhitab oleh Allah. Jangan engkau menjadikan orang alim yang mana orang alim itu dapat menipu engkau. Orang alim yang menipu engkau itu ialah orang alim yang menghalangi engkau daripada jalan kecintaanku. Orang alim itu disebut sebagai perampok di tengah jalan hamba-hambaku. Nah, maksudnya adalah jangan menjadikan orang alim sebagai penghubung kita kepada Allah, yang mana orang alim itu menghalangi daripada jalan kecintaan Allah. Orang alim atau guru yang membuat kita jadi sombong, nah, itu orang alim yang dikatakan oleh Allah ini sebagai penipu, sebagai perampok di jalan menuju kepada Allah. Orang alim yang membuat kita menjadi sombong. Artinya dulu kita biasa-biasa, setelah mengaji lawan sidin itu jadi sombong. Orang-orang alim yang bila mana kita mengaji kepada orang alim itu, kita jadi merendahkan orang lain. Nah, itu orang alim yang menipu. Mestinya orang alim yang benar itu adalah orang alim yang menjadikan muridnya itu bersifat tawadhu. Orang alim yang mestinya mengajarkan kepada muridnya itu bahwa orang-orang lain itu lebih baik daripada dirinya. Nah, mestinya demikian. Orang-orang alim yang mengajarkan kepada kita bertambah kecintaan kepada dunia. Nah, itu dikatakan jua termasuk orang alim yang menipu, orang alim yang merupakan perampok di tengah jalan menuju kepada kecintaan Allah. Orang alim yang membuat kita menambah cinta kepada dunia. Orang alim yang membuat kita menambah berani berbuat dosa. Orang alim yang membuat kita tambah malas melakukan taat. Nah, jangan dijadikan orang alim seperti itu penghubung kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bukan terhubung kepada Allah, bahkan sebaliknya, kita makin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu maksudnya, jangan engkau jadikan antara aku dan kamu seorang yang alim yang dapat menipu engkau. Nanti ia akan menghalangi engkau daripada jalan kecintaanku. Orang alim yang demikian itu adalah perampok di tengah jalan hamba-hambaku. Maka hendaklah kita senantiasa mengharapkan akan selamat daripadanya. Yang ke-10, dan berkata Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, jikalau manusia memahami pertolongan Allah yang diberikan menerusi hamba-hambanya yang dhaif, sudah tentu mereka tidak akan mengabaikan mereka. Artinya, Allah Ta'ala itu sangat menyayangi kepada orang-orang yang lemah, seperti yatim, janda miskin, apalagi orang-orang cacat, orang-orang yang lemah, itu sangat disayangi oleh Allah. Nah, andai kata mereka manusia mengetahui bahwa Allah Ta'ala itu sangat sayang kepada mereka, maka manusia tentu tidak akan mengabaikan mereka itu. Rahmat Allah itu banyak di tengah-tengah orang yang lemah, di tengah orang yang teraniaya, di tengah orang yang tersia-sia. Nah, di situ terkumpul rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata kita tahu itu, niscaya kita kada akan mengabaikan mereka. Nah, cuma karena kita kada tahu, kita menganggap orang ini sebagai beban hidup, kita menganggap sebagai orang cacat ini orang nang mengalihi, kita menganggap anak yatim ini anak nang memuyaki, kita anggap orang susah ini mariputi, nah, lalu kita menjauh dari mereka, lalu kita mengabaikan mereka. Padahal pada mereka itu banyak terhimpun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ke-11, berkata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, lazimilah bersifat zuhud. Zuhud artinya adalah secara umum meninggalkan perkara-perkara halal yang melingahkan dari Allah. Meninggalkan perkara-perkara halal yang membuat jauh dari Allah. Itu garis besarnya zuhud. Kada setiap orang miskin itu zuhud, kada tentu. Kada setiap orang yang kaya itu kada zuhud, kada tentu jua. Orang yang zuhud itu adalah orang yang tidak dilalaikan oleh apapun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu ngarannya zahid, orang yang zuhud. Apapun pekerjaannya, betapa banyak pun harta bendanya, tapi inya kada lalai dari Allah. Nah, itu zahid, orang yang zuhud. Lazimilah bersifat zuhud, karena sifat zuhud itu pada seseorang yang zahid, yang zuhud, lebih cantik daripada perhiasan emas berlian pada seorang anak gadis. Kalau wara itu meninggalkan yang haram. Nah, kalau zuhud ini meninggalkan yang halal, yang membuat dia sibuk sehingga lupa kepada Allah Ta'ala. Nah, itu zuhud. Yang ke-12, berkata Imam Ar-Rabi' rahimahullahu ta'ala, berkata kepadaku oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, "Wahai Rabi', jangan engkau bercakap pada perkara yang tidak berfaidah." Di antara lima jenis ucapan, hanya ada dua yang baik. Selain pada itu, menyulitkan kita di akhirat. Satu, perkataan yang haram. Ini jelas sudah akan menyusahkan kita di akhirat. Yang kedua, perkataan yang makruh. Jelas menyusahkan kita di akhirat. Yang ketiga, perkataan yang boleh, itu pun memperpanjang urusan di akhirat. Nah, hanya ada dua yang bagus, perkataan yang sunat dan perkataan yang wajib. Perkataan yang wajib itu macam apa? Seperti amar ma'ruf, menyuruh berbuat kebaikan. Nah, itu perkataan yang wajib. Atau mencegah dari kemungkaran. Perkataan yang sunat banyak contohnya. Berkata Imam Rabi rahimahullahu ta'ala, berkata kepadaku oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, "Wahai Rabi', jangan engkau bercakap, berkata-kata pada perkara yang tidak berfaedah. Karena apabila engkau telah bercakap dengan suatu perkataan, maka ia telah memiliki engkau, dan engkau sudah tidak dapat lagi menguasainya." Perkataan itu bila kita ucapkan, maka dia memasung kita. Perkataan itu bila sudah kita keluarkan, itu memasung kita. Bila belum kita keluarkan, itu masih kita bisa menguasainya. Perkataan. Contohnya, kita berkata-kata, jar kita, "Kena aku isuk handak ke rumah ikam." Nah, kata-kata kita, "Isuk kena handak ke rumah ikam." Nah, kita sudah terpasung dengan kata-kata itu. Sudah terpasung, terikat. Dan kita kada kawa lagi mengembalikan perkataan itu. Nah, jadi artinya, bercakap dengan suatu perkataan, maka ia telah memiliki engkau, menguasai engkau, memasung engkau, dan engkau sudah tidak dapat lagi menguasainya. Ke-13, berkata Imam Al-Muzani rahimahullahu ta'ala, aku pernah mendengar Imam Asy-Syafi'i berkata, "Tidak ada seseorang jua pun kecuali ada baginya peminat dan pembenci." Tidak ada seorang jua pun kecuali ada baginya peminat dan pembenci. Artinya, setiap manusia itu, setiap kita-kita ini pasti ada nang katuju dan nang kada katuju. Nah, itu sudah alamiah ngarannya. Bukan hanya kita, orang nang mulia pada kita, nang lebih hebat daripada kita, pasti ada nang katuju lawan nang kada katuju. Nabi kita sudah urang nang paling sempurna, Nabi urang nang kadada cela, Nabi manusia yang kadada aib, tetap haja sidin ada nang kada katuju, ada nang katuju. Kada mahadang urang kafir, nang kada kafir pun ada nang kada katuju lawan Nabi, ada nang katuju. Mulai beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagi harta yang didapat pada peperangan. Nabi bagi hartanya itu kan ada unta, ada macam-macam, dapat hasil peperangan melawan orang kafir tuh. Dibagi Nabi kepada sahabat-sahabat, kam dapat sebagian, kam dapat ini, dapat, padahal sudah ada peraturannya. Nang kaya ini dapat sekian, bila bakuda dapat sekian bagian, bila baunta dapat sekian, bila bajalan aja dapat sekian, sudah ada. Nah, Nabi bagi dengan adil. Ada sahabat nang kada katuju. Demi Allah, ini pembagian yang tidak adil. Nah, padahal nang membagi itu Nabi sudah. Nah, membagi itu Nabi. Ada aja nang kada katuju dengan pembagian Nabi. Padahal pembagian Nabi itu pembagian Allah Ta'ala ngarannya. Apa yang dibagikan oleh Nabi itu dari Allah sudah. Kadada dari nafsu sidin. Nah, tatap aja ada nang kada katuju. Tatap aja ada nang madahakan, "Wah, ini kada adil pembagian nih." Nah, apalagi nang kada Nabi. Maginnya, mun urang kafir jangan dikisah lagi, inya sudah kada katuju badahulu lawan urang Islam. Ini nang sasama urang Islam. Nah, jadi setiap urang itu, ujar Imam Syafi'i, pasti ada nang katuju lawan kita, ada nang kada katuju. Sebaik apapun akhlak kita, sepemurah apapun pribadi kita, atap ada nang kada katuju. Atap ada nang kada katuju. Dan itu sudah dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran. "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim." Wahai Muhammad, jikalau engkau memberikan seluruh yang ada di bumi ini untuk mereka, maka engkau tidak akan bisa menjinakkan hati mereka itu. Artinya diberiakan lo samuaan, tatap ada nang kada katuju lawan kita. Kecuali ada baginya peminat, nah, dan pembenci. Dan jikalau begitu keadaan setiap orang, maka hendaklah seseorang itu melazimi mereka yang mengerjakan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Nah, kalau sudah macam ini jadinya, macam ini sudah ketetapan Allah, setiap orang itu ada nang pembenci, ada nang penyayang, artinya ada nang cinta, ada nang benci lawan kita. Nah, kalau sudah kaya itu, maka lazimilah, artinya jangan dijauhi orang-orang yang taat kepada Allah Ta'ala. Itu aja lagi. Lazimi mereka, artinya jangan pisahi mereka yang mengerjakan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Nah, itu aja lagi. Jadi nang penting artinya kita berkata-kata ini nang penting kada bertentangan lawan Allah. Kita berbuat ini nang penting kita kada bertentangan lawan Allah. Kita membangun ini nang penting kada bertentangan dengan Allah. Kita memakai pakaian ini nang penting kada bertentangan lawan Allah. Perkara urang katuju kada katuju tu urusan urang. Nang penting kita hanya menyenangkan Allah. Karena menyenangkan urang kada kawa jua, tatap ada jua nang kada katuju. Nah, jadi bila kita handak babuat, napa kadang kita gawi, nang kita pikirakan sebutingnya nang dulu. Allah katuju kada? Bila katuju, nah, bismillah, gawi. Amunnya urang katujuan, nah, tu syukur lagi artinya. Tu tambahan bonus nitu. Amun kadada itu pun, tetap kita gawi. Yang penting jangan ada handak menipu urang, jangan handak membunguli urang, jangan handak menyusahkan urang, jangan handak mengecewakan urang, itu haja niat di hati. Yang penting Allah katuju. Masalah ada urang nang sakit hati itu urusan urang. Mun aku nih berbuat ini, Allah katuju, Rasulullah katuju aja. Ada nang sakit hati itu urusannya. Kada kita menyakiti, kada kita menzalim. Kenapa? Karena nang kita perbuat tu Allah katuju aja, Rasul katuju aja. Masalah ada nang sakit hati kan kelakuan kita tu urusan inya saurang lawan Tuhan. Kenapa sakit hati? Tuhan aja kada sarik, Rasul aja kada sarik, kenapa saurang sarik? Nah, jadi mun kita handak berbuat supaya urang katuju samuaan lawan saurang, kada kawa. Dijamin kada kawa itu. Dan kita kada badusa. Misalnya mun aku nang kaini nah, Allah katuju haja, Rasul katuju haja, tapi mama abahku sakit hati, kada badusa. Nah, kada badusa. Nang kuparbuat ni Allah katuju, Rasul katuju, tapi kuitanku kada mandukung, biar ha, kada badusa. Nah, contohnya apa? Kita melaksanakan kewajiban. Kita melaksanakan kewajiban. Menuntut ilmu contohnya. Menuntut ilmu ini diridai oleh Allah, diridai oleh Rasulullah. Ilmu nang wajib tentunya, lain ilmu nang kada wajib. Ilmu nang wajib, ilmu macam belajar rukun syarat perbuatan-perbuatan, ilmu tentang membersihkan hati dari nang kada baik, ilmu tentang memperhiasi hati dengan sifat nang baik. Nah, itu ilmu nang wajib dipelajari. Nah, bila menuntut ilmu nang wajib ini kada didukung oleh siapapun, kita kada perlu menghiraukan dukungan itu. Nah, kada perlu. Abah kah mama kah menyuruh, kada kawa sembahyang dulu nah. Ya mama kaina aja sembahyang, biar kada apa-apa. Nah, kecuali waktunya masih panjang. Nah, Sama nang kita tuntut misalnya ilmu sunat, nang kita tuntut ini misalnya ilmu nang sunat. Ilmu sunat nang kaya apa? Ilmu masalah tarikh, nah itu sunat. Ilmu nang hal-hal nang kaya itu, ilmu tentang hadis-hadis targhib wa tarhib, nah itu sunat kita tuntut. Nah, ini kalau bertentangan lawan kuitan, tu kuitan dimanangakan. Karena taat lawan kuitan tu hukumnya adalah wajib. Tapi kalau menuntut nang ilmu wajib, tu kuitan kalah. Sama naik haji. Kalau duitnya cukup, keadaannya mampu, semuaan aman, wajib kita naik haji. Ujar kuitan, kam jangan naik haji dulu. Nah, kada wajib kita maurus kuitan. Ini kewajiban lawan Allah. Itu mesti disegerakan, mesti diutamakan. Dan jikalau begini keadaan setiap orang, ada yang pro, ada yang kontra, maka hendaklah seorang itu melazimi mereka yang mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke-14, berkata Sufyan bin Uyainah radhiyallahu ta'ala anhu, di Muzdalifah pada kali yang terakhir dari haji yang beliau laksanakan, "Sesungguhnya aku telah datang ke tempat ini 70 kali," ujar Sufyan bin Uyainah. Berarti sidin ini tuha banar, apa, bahaji ge 70 kali haji. Nah, berarti umur sidin tu lebih 70. Kan haji setahun sekali. Ini sudah 70 kali naik haji. Ujar sidin, pada waktu haji yang terakhir itu di Muzdalifah, sidin munajat kepada Allah, "Sesungguhnya aku telah datang ke tempat ini, ya Allah, 70 kali. Dan setiap kali aku berdoa, ya Allah, jangan Engkau jadikan berdirinya aku di tempat ini sebagai pertemuan yang terakhir." Dulu sidin tiap tahun berdiri di situ berdoa, "Ya Allah, janganlah Engkau jadikan ini tempat terakhir aku berdiri." Kabul, tahun dulu tulak pulang ke situ. Kita berdoa pulang, "Ya Allah, jadi jangan Engkau jadikan ini tempat yang terakhir bagiku." Kabul pulang, isuk naik haji, tahun dulu naik haji pulang kaina. Nah, sampai 70 kali. Nah. Aku sebenarnya, ya Allah, telah malu meminta daripada Allah Ta'ala karena terlalu banyak kali aku telah meminta kepada-Nya. Tiap tahun dah itu aja doa, "Ya Allah, jangan jadikanlah ini aku terakhir ke sini." Tiap tahun itu. Nah, pada tahun itu beliau kada minta lagi. Supan sudah kebanyakan minta lawan Tuhan, 70 kali sudah. Tahun tu sidin kada minta lagi. Nah, lalu Imam Sufyan bin Uyainah selepas balik daripada haji tersebut, terus saja beliau meninggal dunia. Nah, karena sidin kada minta lagi lawan Tuhan, nah, untuk kembali ke tempat itu. Ke-15, berkata Ahmad ibnu Abil Hawari radhiyallahu anhu, "Aku bercita-cita mau melihat Imam Abu Sulaiman Ad-Darani di dalam mimpiku." Berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, mimpiakan aku nah lawan Syekh Imam Abu Sulaiman Ad-Darani, salah seorang waliullah. Lalu aku dapat melihat beliau dalam mimpiku setelah cukup 1 tahun daripada tarikh beliau wafat." Setahun sudah beliau itu wafat, aku bermimpi melihat beliau, Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Aku berkata kepada beliau, "Wahai guru yang banyak mengajar, apakah yang dibalas oleh Allah daripada segala amalan kamu? Apakah yang dibalas oleh Allah daripada segala amalan kamu?" Lalu beliau menjawab, "Wahai Ahmad, sebenarnya pada suatu hari saya datang daripada Babus Sagir, lalu aku menemui raga seseorang tua yang ada di situ. Dan aku ambil sebatang kayu daripadanya. Saya pun sudah lupa apakah kayu yang aku ambil itu aku buat pencungkil gigi, kukuit gigi artinya, atau aku lemparkan begitu saja. Maka sekarang ini saya sedang berhadapan dengan hisab kesalahanku itu sejak dari 1 tahun yang sedang berlalu sampai ke malam hari ini. Nah, ujar Abu Sulaiman Ad-Darani, "Wahai Ahmad, aku ada masalah yang setahun sudah masalahnya belum biris lagi di hadapan Allah." Apa masalahnya? Aku pernah ada maambil sebilah kayu halus, sagan kukuit gigi. Kada bepadah lawan urangnya. Nah, maambil ampun urang kayu sagan kukuit gigi. Nah, itu sampai setahun sudah aku masih di hadapan Allah berurusan. Nah, untuk meurus nang sebilah kayu nang halus sagan kukuit gigi tadi. Nah, maka alangkah hebatnya kisah ini. Ia menggalakkan supaya kita senantiasa berlaku wara. Dan ia kisah memberi amaran supaya kita berhati-hati daripada dosa yang kecil-kecil atau sebarang kezaliman terhadap harta orang lain. Jangankan harta orang lain nang sabigi wadai, jangankan harta orang lain nang 10.000 duit, kita maambil sabilah kurik api aja lawan urang, kada saizin urangnya, itu bertahun-tahun urusan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelesaikannya itu. Nah, ini yang dialami oleh Imam Abu Sulaiman Ad-Darani, padahal beliau ini adalah seorang wali daripada waliullah Ta'ala. Nah, apalagi kita nang kada wali, apalagi nang sudah banyak dosa, ada pulang maambil ampun urang, tentu akan lebih sulit lagi urusannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada bisa nang terlepas. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Kita baamal nang baik sekecil apapun, sekecil apapun, kita akan lihat balasan pahalanya, kita akan nikmati pahalanya itu. Padahal menolong orang sedikit banar bari. Minta pang kurik jar urang sabilah, sabilah ja kalu tis urang manitis. Nah, halus banar itu. Itu akan kita nikmati pahalanya di akhirat. Tetapi kalau kita berbuat kejahatan, walaupun sekecil zarrah, kita akan merasakan balasannya di akhirat. Nah, tadi contohnya, hanya maambil sabilah kayu nang halus untuk kukuit gigi, bertahun-tahun berurusan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apalagi nang ganal, artinya makin sulit lagi. Nah, jadi itu kisah menyuruh kita agar berhati-hati dalam urusan dosa kecil, dalam urusan harta orang. Harta orang itu adalah harta orang, tentu orang akan menuntut kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang nang banyak mahutangi orang, ini mahutangi orang di sini kada bayar, mahutangi orang di sini kada bayar jua, baru mahutangi di sini, itu kada perlu bersedih hati. Kada dibayari orang hutang itu. Karena di akhiratnya bayar amal. Di akhirat bayar amal. Sedangkan kita perlunya di akhirat kaina. Perlu di dunia ini kawa haja kita minta tolong, minta bantu, minta betalang kah dahulu kawa. Kalau di akhirat ke mana? Nah, jadi kita mahutangi orang 10.000 rupiah, orangnya hilang kada bayar lagi, biar aja. Kena di akhirat inya bayar dengan beberapa ribu rakaat sembahyang. Beberapa ribu rakaat sembahyang. Ada para ulama yang mengatakan bahwa 1 sen itu dibayar dengan 70 rakaat sembahyang. Nah, berapa 1 sen tuh bahari? Bahari ada kan sen kalau, nah, ada berapa sen jar. Nah, 1 sen tuh dibayar dengan 70 rakaat sembahyang. Amun 10.000 duitnya, nah, berapa rakaat sembahyang orang bayar? Jadi gembira aja kita dihutang urang, urang kada bayar, ayu ja. Diambil urang barang kita, ayu ja. Kada usah bersedih hati. Kayaknya di akhirat bayar dengan amal ibadahnya. Mun ibadahnya pang habis sudah, nah, dosa kita diambilnya, nyaman lagi. Kita pernah mancuntan, dosanya diunjuk ke situ. Kita pernah maanu binian, dosa kita diunjuk jua ke situ. Inya pang kada kawa bayar hutang lawan kita. Nah, jadi perkara dizalim urang harta, dizalim urang diri, itu kada perlu berduka cita. Kenapa? Karena di akhirat kita akan dapat menikmati itu. Di akhirat kita akan senang dengan demikian itu. Bahkan orang di akhirat itu mencita-cita. Mencita-cita apa? Ma, dalam dunia aku kada suah kehilangan. Kawanku nang kehilangan ya untung banyak, banyak bisi amal. Napa malingnya di akhirat membayar dengan kebaikan-kebaikannya. Ada orang jadi maling bakti lawan kuitan, maling ni bakti lawan kuitannya, tapi jadi maling. Nah, di akhirat kaina pahala bakti lawan kuitan itu diunjuknya kepada orang nang dicuntannya hartanya nitu. Nah, jadi mun kita durhaka lawan kuitan, jadi bakti lawan kuitan kita. Karena si maling nitu bakti lawan kuitan. Nah, misalnya maling ni orangnya ahli baca salawat, tapi maling gawiannya. Mun salawat nah dalail tiap hari, salawat 2-3 ribu sehari, tapi mau mancuntan orangnya, untung dicuntannya nitu, kita terima kasih. Kenapa? Di akhirat kena bayar salawatnya lawan kita. Makin orang tu banyak amal mancuntan, makin untung kita. Makin banyak amal yang dibayarakannya lawan kita di akhirat. Jadi orang nang dizalim, orang nang mazlum, nah itu kada perlu berduka cita artinya. Sebab tu kada hilang, bahkan itu nang nyata dinikmati di akhirat. Sedangkan harta benda nang ada belum tentu sampai ke akhirat. Itu sudah pasti sampai. Nah, sabigi hintalu hilang, kada apa-apa. Tapi di akhirat kita berapa ratus rakaat inya bayar sembahyang lawan kita. Di dunia kita kada hakun diupah orang. Hakun diupah orang dalam dunia, nah, aku memberi sabigi hintalu nah. Ikam sembahyang 100 rakaat, hakun lah. Kada nang hakunnya. Nah, aku memberi 10 ribu lah. Ikam sembahyang 1000 rakaat, hakun lah. 10 ribu diupah sembahyang 1000 rakaat. Kada hakun. Tapi di akhirat itu dapat kita laksanakan, dapat kita nikmati dengan hanya hilang 10 ribu, tapi berapa ribu rakaat nang kita terima di akhirat. Jadi perkara dizalim orang tu kada perlu susah, kada perlu duka cita, karena balasannya besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inggih situ yang ke-16. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.